Банк карттипе усӑ курса укҫа упрама тӗрлӗ лавкка-кафере, интернетра тӳлеме питӗ ансат. Ӑна шӑпах халӑха меллӗ пултӑр тесе шухӑшласа тупнӑ та. Статистика тӑрӑх Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн 50 проценчӗ банк карттипе усӑ курать. Кашни вуннӑмӗш ҫын апат-ҫимӗҫшӗн, эмелшӗн тата ҫи-пуҫшӑн хӑйӗн укҫине енчӗкрен кӑлармасӑр тӑкаклать. Шупашкарти «Велес» аптекӑра ҫакнашкал мелпе тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Ҫынсен хут укҫа пӗрле йӑтса ҫӳремелле мар. Ҫӑмӑллӑх организацишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Инкассаци шутне пӗчӗклетме май пурри укҫана перекетлет. Суя хут тыттаракансен йышӗ те чакать. Карттӑпа усӑ куракансем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑха тивӗҫме пултараҫҫӗ. Перекет банкӗ ятарлӑ программа хута янӑ. Ҫапла майпа банк карттипе усӑ курса тӳленӗшӗн бонус балӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӳлевпе укҫасӑр татӑлмалли мел патшалӑх органӗсен тата налук инспекцийӗсен ӗҫне те ҫӑмӑллатать. Интернетра тӗрлӗ лавкка нумай халӗ. Унта чылай ҫын суту-илӳ тӑвать. Япалашӑн, ӗҫшӗн укҫа куҫарас тӗллевпех карттӑ номерне ыйтаҫҫӗ. Кун пек меллӗрех те хӑвӑртрах. Анчах тепӗр чухне ҫынсем асӑрхануллӑ пулмаллине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине манаҫҫӗ. Укҫа ҫухалнӑ тӗслӗхсем ан пулччӑр тесен пурин те сыхӑ пулмалла. Интернетри банкӑн харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗмелли парольсене те ҫынна кӑтартмалла мар. Вӗсене ӑнсӑртран ҫухатсан кун пирки тӳрех банка пӗлтермелле, парольсене улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.